Hey coach, ben ritrovati dal vostro AndreLink91 e benvenuti in questo nuovo video di Dragon Ball Z Kakarot. するなんて。カヨウの言った通りだ。何があってもフリーザだけには手を出すべきじゃなかった。サイヤ人め。今のは痛かった。痛かったぞ。さっきの勢いはどうしたんだ？とうとうパワーを使い果たしてしまったのか？もう我慢できない。僕も行くよ。待て、孫のやつ何かするつもりだ。ん？怒りに目覚めた孫悟空、伝説のスーパーサイヤ人誕生。元気玉だ。このナメック星と近くにあるたくさんの星をほんの少しずつでいい。元気をあげてくれ。なんだそれは。また何かつまらんことを考えているな。そんなにフラフラで何ができるというのだ。あっ、まさか あのでかいのが。フリーザの野郎はまだ気づいてないようだ。なぜさっさとあの弾で攻撃しないんだ。もっと木を集めてでかくしないと奴を倒せない。悟空はきっとそう考えてんだ。時間がかかっちまうが、こいつの大弱点だ。もう少しだけバレねえでくれ。頼む。いい加減にしろ。いつまでそうしているつもりだ。さあいつまでかな。まあそう焦んなよ。ふざけるなよ。サイヤ人は何を考えているのかわからん。昔からそうだった。不愉快な連中だ。あのチビのサイヤ人も、この星もろとも消せばこの世からサイヤ人は消えてなくなる。所詮スーパーサイヤ人というのは夢物語だったな。太陽じゃない。なんだバリタ。お前たちはここにいろ。何があっても絶対に来るんじゃないぞ。なんだあれは。まさかエネルギーの塊。貴様が。もうダメだ。今元気玉使っても避けられちまう。それにまだフリーザを倒せるほどの玉じゃ。ショック。騙し討ちをするつもりだったか。情けないやつめ。だが、せっかくの苦肉の策も無駄になってしまったな。消えろ！ピッコロ！さっさと元気玉とやらを完成させちまえ。
すまねえ。どいつもこいつもこそこそと、鬱陶しいハエどもが。あんなところにも。全く人をイライラさせるのがうまい奴らだ。もうここまでだ。この星もろとも貴様らをゴミにしてやる。よし、できたぞ。やれ。よう、無事だったか。はい。お父さんたちは、お父さんたちすぐ近くにいたから、まさか一緒に巻き込まれたんじゃ。ピッコロもついてたんだ。あいつらが死ぬもんか。Che poi in teoria, anche c'è stato l'impatto, Goku e Piccolo sono buoni, quindi in teoria la sfera non dovrebbe averli colpiti. Che ho kanjimasu. Hontō da. Yoshi, itte mi yo. Hai. Oto-san! Goku! Yatta na. いけるか。お、なんだクリリン。すっかり忘れてた、ブルマさんのこと。脅かすなよ。あ、そんな。フリーザだ。ピッコロさん。貴様ら。一匹残らず生かしては返さんぞ。クリリン、やめろ、フリーザー。ゴク、お次はガキの方かな。でさっさと地球系で、早くしろ、ご飯。俺の犠牲がちょっとでも残ってるうちに。はい。なんだ、あいつの変化は。まさか。お父さん、僕には分かったよ。お父さんは慣れたんだ。スーパーサイヤ人に。怒ったぞ、クリーザー。調
Mamma mia, raga. Wow. Non avete idea. Ma che... Cioè, è talmente forte che neanche... Abbiamo... Ah, sempre gli stessi attacchi, però... Super Saiyan. Torniamo normale per far... In teoria, come Super Saiyan, la Genkidama non potrebbe farla. Oh, però! Oh, però! Cosa stavano vedendo i miei occhi? Bellissimo l'effetto di quando attacca Super Saiyan. Trasformazione in cosa? Kaioken. E che facciamo? Torniamo normali? Bella sta Kamehameha, ti fa male. Mamma mia, quanto è veloce, raga. Devo dire che ho avuto i brividi quando si è trasformato. Io ancora oggi ritengo la trasformazione in Super Saiyan la trasformazione più bella di tutte. Ci sono alcune scene, ragazzi, che proprio ti rimangono impresse. E quella del Super Saiyan è forse la mia preferita. Insieme a quella dell'Ultra Istinto, che vabbè, è stata rivelata poco fa, ma... Il full Ultra Istinto, perché poi neanche... L'Ultra Istinto non completo. Cioè, ragazzi, lo stiamo massacrando con... Cioè, ok che lui non è al 100%, però l'abbiamo distrutto. L'effetto... Scia che lascia Goku è fantastico pure. Mi piace un sacco. Però la trasformazione è molto più bella nell'anime. Nel manga, giri pagina, capelli ritti e Super Saiyan. Invece nell'anime proprio si vede lui la rabbia che sale, che monta, perché Krillin, essendo già morto, non può più tornare in vita.激しい怒りによって目覚めた伝説の戦士スーパーサイヤ人孫悟空だ。どうやら本当にスーパーサイヤ人らしい。チクショー、チクショー。 終わりだ、フリーザ。言っておく。俺は貴様なんかに殺されるぐらいなら自らの死を選ぶぞ。好きにしろ。だがこの俺は死なん。死ぬのは貴様だ。 宇宙空間でも生きられるな。貴様らサイヤ人はどうかな。この星を消せ。しまった。パワーを抑えすぎたか。 Allora, questa qui è una cosa interessante, perché mi sembra, non vorrei dire una stupidaggine, che in un'edizione del manga c'era scritto che il pianeta sarebbe esploso in pochi minuti, non in 5. Però loro seguono il manga in questo videogioco e non l'anime. Quindi effettivamente potrebbero essere 5 minuti. Ora ho l'edizione, ce l'ho di là una. Perché no, me ne è rimasta solo una, però è completa. Potrei andare a vedere, ma non mi va di interrompere. Più tardi, poi magari. またせたな。こいつがお望みのフルパワーだ。 悟空が苦戦しておる。
このままではナメック星の爆発に巻き込まれてしまうかもしれん。そんな、何か手はないものか。待てよ待てよ待てよ。おい地球の神よ、聞こえるか。はい海王様、聞こえております。シェンロンは今すぐ呼べるか。叶えてほしい願いがある。はい、ドラゴンボールはすでにミスターポポに集めさせております。これから海王様にお世話になった者たちを生き返らせようとしておりましたが。うん、地球のドラゴンボールは一度に複数の者を生き返らせられるのだな。では寿命で死んだ者も生き返るかね。残念ながらそれは無理です、自然史では。だがある悪人と出会ったことでわずかでも寿命を縮めてしまった場合はどうだ。そのわずかに縮まった寿命分ぐらいは生きていられるのではないかと思います。よし、では願いをこのように変えてくれ。フリーザ一味に殺された者たちを生き返らせてくれとな。いい、時間がないので簡単に説明する。地球のドラゴンボールでフリーザたちに殺された者たちを生き返らせる。それでおそらくナメック星人と共に最長老もわずかだが生き返るはずじゃ。ナメック星での願いは3つあるうちの2つしか叶えておらん。これは賭けじゃが、最長老が生き返ればあと1つ願いが叶うのではないだろうか。その一つの願いでフリーザ以外のナメック星にいるもの全てを地球にでも瞬間移動させてしまうのだ。なるほど、考えましたね海王様。というわけでスマンが急いでくれ、ナメック星そのものが消えてしまいそうなのだ。え、そういうことでしたか。では今すぐ。さあ願いを言え。どんな願いも一つだけ叶えてやろう。なぜ私が現世に。ナメック星の最長老よ、私は北銀河の海王だ。これから言うことをよく聞いてほしい。このしつこいくたばり損ないめ。いいだろう、今度はコッパみじんにしてやる。あの地球人のように。あの地球人のように。クリリンのことか。というわけでそのナメック星はすぐにも消滅するかもしれん。そっちのドラゴンボールの願いが一つ残っておろ。今すぐシェンロンに頼んでくれ。フリーザを除く者たち全てを地球に送ってくれと。わかりました海王様、お心遣い感謝いたします。ですがシェンロンに直接願いを伝えねばなりません。一番近くにいる者に連絡を取り、すぐにもその願いを変えてくれ。その願い
フリーザとこの俺を除いた者たち全てをに変えてくれ。聞いておったのか悟空。気持ちはわかるが、ここはひとまず今ここで勝負の決着をつけなければ、俺は一生あんたを恨む。わかった。もう何も言わん。お前がそれほど望むなら。でんでよ、最長老だ。最長老様、質問は後だ。今すぐポルンガのところへ行って最後の願いを伝えてほしい。フリーザと孫悟空というサイヤ人を除いた全てのものを地球に移動させてほしいと。はい。さあどうした、願いはもうないのか。では最後の願いを。あれはドラゴンボール。ポッポルンガ、フリーザ、ピポット、孫悟空、このフリーザを六死にしろ！しまった！ポッポルンガ、フリーザ、ピポット、孫悟空、プピリット、ロンロンパ、パピッポ、パロ！いいだろう、了解した。では、ここにいる二人を残して全員を地球に移動させる。どこなのよ、ここ。皆の者よ、ここは地球という星だ。私がもう一度寿命で召されるのも近い。だが死ぬ前に今我々に起こったことだけは伝えておきたい。遥か遠い故郷の星でまだ戦い続けている者がいることを。どうやらここの言葉で言わねえと願いは叶わなかったようだな。これでこの星にいるんは貴様と俺だけだ。この時を待っていた。どうしてもこのフリーザと勝負の決着をつけたいらしいな。いいだろう。Bene, bene, bene. Questa è proprio la parte finale, ragazzi. Qui, dopo questa, sì. Cioè, non siamo neanche volati? Talmente forti siamo che non vogliamo più. Ecco, ora sì. Ehi, scusami, eh. No, perché non si riprendeva, dico, ehi. Preso in pieno. Sapevo di prenderlo, stavolta ero sicuro. Junkin non sbaglia a premere il pulsante. Non devo proprio premere per niente R1, veramente. Cosa?
Ah, devo stordirlo, sì. Cioè stordirlo, fargli perdere la barra di caricamento. Già una volta l'abbiamo fatto. Non mi ricordo con cosa, sinceramente. Ma cosa? Ma cos'era? Ah, questo era... Oh mio Dio! Ok. Wow! Ok, non mi fa nulla. Ok, meglio. Ehi! Sì, ma hai anche rotto un po' le scatole, eh? Scusami se te lo dico, Frieza. Bene, bene, bene. Aspetta, cos'è? Cos'è? No! Schiatta? Ah, sbaglio io qui. Non devo fare quello. Andato. No, dai! Che bastardata! Me l'ha fatto... No, che bastard... Chi è? Oh mio Dio! No, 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 no! Sì, ma siete pezzenti allora se lo fate, eh! Io continuo a far così fino a che non vi scompaiono! Vai via, vai! Puzzarraia! Oh! Ma roba da matti! Yameda! Doiu koto da! Koreijo tatakattemo muda da! Obie hajimeta kisama taoshitemo iimi wa nai. Fuzakeru na! Ore ga makeru ka! そんな とはいえ、貴様らしくね、惨めな最後だったな。くしょう。俺はなんとか地球へ帰ってみせる。おめえはこの星と運命を共にするんだな。助けてくれ。助けてくれ。頼む。 と嫌がって貴様はそうやって命乞いしたのを一体何人殺したんだ。俺の気を少し分けてやった。あとは勝手にしろ。 Goku è visivamente amareggiato di aver ucciso Freezer. O questo è quello che lui pensa. Ad ogni modo,
Io come sempre vi ringrazio per aver seguito il video, vi ricordo che in descrizione c'è il link per Instagram dove pubblico tutti quanti gli aggiornamenti e anche foto a tema nerd. Se ancora non siete iscritti al canale iscrivetevi e noi ci vediamo come sempre al prossimo video. Bye bye!